Nuntut ilmu nih. Bila dapat, amalakan, telah diamalakan, ajarakan. Gitu. Dan ilmu tu dasar gasan itu dah, diamalakan dan diajarakan. Diamalakan, diajarakan. Bila diamalakan haja, manfaatnya gasan saurang haja. Bila diajarakan, manfaatnya gasan orang lain jua. Maka nang setiap nang bermanfaat bagi orang lain itu, itu lebih ganal pahalanya daripada nang hanya bermanfaat gasan diri sendiri. Fa illam yaf'al dzalika indal qudrati alaihi fala asara li niyatihi. Han sidin malajari kita lah. Jikalau dia tidak mengerjakan yang demikian itu ketika dia diberi Allah kemampuan atasnya, fala asara li niyatihi, maka niatnya itu kadada napa-napanya. Fala asara, tidak ada bekas, tidak ada kesan. Bahasa Banjar, kadada guna li niyatihi, bagi niatnya itu. Kan apakah itu niat asal? Aku, jar sidin, bila banyak baharta kada minta-minta. Dua, bila banyak baharta aku anjadi urang pemurah, nolongi urang banyak nang paparlukan. Lawan kaluarga ku bagi-bagi tu pang duit. Sakalinya Allah Ta'ala lanjur disugihakan Allah Ta'ala. Sakalinya Allah bari bujur, disugihakan Allah Ta'ala. Sakali sugih, makin pamalar. Dulu waktu kada baduit, mahimat pang. Kada kawa bagi-bagi sih, aku haja, hagan aku haja, kan. Wajar nih, mamalar, pamalar nih wajar, karena duit tapi ada. Lalu baniat sidin, jaka aku sugih nih, jar sidin. Mun aku bausaha, aku cangkali bagawi nih, jar sidin. Kanapa tadi? Ya itu tadi pang. Bila aku sugih, satu, aku ampih minta-minta, aku ampih baharap lawan urang, aku ampih mangintai duit urang. Nang kadua, jar sidin, aku bagi-bagi kena, urang bahajat kubarii, urang parlu ini kujulungi, semuaan kujulungi, apa haja asal aku ada duitnya. Mun kada baduit ni ngalih, jar sidin, bapandir. Lawan kaluarga, jar sidin, nyaman barataan. Bila asal aku sugih, sakali Allah lanjur sugih, kada sugih lagi, sugih banar. Nah, kaya apa? Sugih banar. Sakalinya kada manggawi sidin. Sifat asal tatap. Apa sifat asal? Pisit. Sifat asal, napa sifat asal? Misalnya pisit leh, tatap pisitnya, maka niat gasan berubah. Sakali diberi Allah Ta'ala, tatap kada berubah. Pisit tatap nang kaya itu. Oh, berarti ujar Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad, niat itu kadada gunanya. Kada hasil niat itu. Kanapa jadi kada hasil? Karena waktu Allah memberikan kemampuan kawa, kada digawi. Khususan ila ruhi Imam Arif Billah Qutbid Da'wah wal Irsyad Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Radhiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid daraini, amin. Wa yushtaratu li sidqin niyyati ayyakuna biha al-amalu. Faman yatlub al-ilma masalan wa yaz'amu anna niyyatahu fi tahsilihi an ya'mala wa yu'allima, فإن لم يفعل ذلك عند التمكن منه فنيته غير صادقة. Alhamdulillah. اللهم صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد. Alhamdulillah, malam ini malam Kamis, amun kada hujan. Kada hujan malam Kamis. Bila hujan, malam Kamis jua tetap ai. Malam hujan. Nah. Kita kumpul-kumpul di Langgar Raudatul Jannah. Lalajaran sembahyang Isya, sembahyang Maghrib berjamaah, lalajaran, kemudian sembahyang Isya berjamaah. Mudahan berkat ini kita dapat ampunan dari Allah barataan. Amin. Mudahan berkat ini kita dapat ridho dari Allah barataan. Amin. Mudahan dari berkat ini kita dapat ilmu dan kawa maamalakan. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, sehatan, alhamdulillah, kawa bakukumpulan. Jar Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad, يشترط لصدق النية أن يكون بها العمل. Disyaratkan bagi benarnya niat bahwa dengan niat itu ada amalnya. Jadi niat itu, jar Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad, bila dimampuakan Allah Ta'ala, maka urang itu bila inya manggawi, berarti niatnya bujur. Bila urang itu kada manggawi, berarti niatnya tu kada bujur. Syarat urang, syarat bagi benarnya niat seseorang itu bahwa dia ويشترط لصدق النية أن يكون بها العمل, bahwa dengan niat itu ada gawiannya. Jar Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad, siapa orang yang menuntut ilmu misalnya, فمن يطلب العلم مثلا. Urang nuntut ilmu umpamanya, يزعم أن نيته, dia berprasangka, mengira bahwa niatnya itu adalah di ketika mendapatkan ilmu itu, أن يعمل ويعلم, bahwa diamalkannya ilmunya itu dan dia mengajarkan akan ilmunya itu. Jadi Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad, ada urang handak nuntut ilmu. Lalu inya, jarnya, mengira dan inya menyangka bahwa ya berencana, dia berniat, ujarnya, aku bila dapat ilmu kan kuamalakan dan akan kuajarakan. Niat nuntut ilmu nih. Bila dapat, amalakan, telah diamalakan, ajarakan. Gitu. Dan ilmu tu dasar gasan itu dah, diamalakan dan diajarakan. Diamalakan, diajarakan. Bila diamalakan haja, manfaatnya gasan saurang haja. Bila diajarakan, manfaatnya gasan orang lain jua. Maka nang setiap nang bermanfaat bagi orang lain itu, itu lebih ganal pahalanya daripada nang hanya bermanfaat gasan diri sendiri. فإن لم يفعل ذلك عند التمكن منه, maka jika tidak memperbuat dia seseorang itu akan yang demikian itu, bila ngajar dan ngamalkan, maamalakan ilmu dan maajarakan ilmu, عند التمكن منه, ketika sudah mampu, ketika sudah kawa, ketika sudah bisa mengajar Ketika sudah bisa mengamalkan dan bisa mengajarkan ilmu, sakalinya inya kada maamalakan ilmunya dan sakalinya inya kada mangajarkan ilmunya. Padahal maamalakan kawa, ngajarakan kawa, tapi inya kada hakun. Lalu ujar sidin, faniyatuhu ghairu sadiqatin, maka niat urang itu kada bujur. Bahasa Banjarnya niatnya tu mangaramput wara. Mangaramput wara. Napa jar jadi nuntut ilmu? Aku jar sidin balajar ilmu ni kina ku nyaman ku amalakan. Bah sudah diamalakan, bila ada urang handak balajar jar sidin ku ajarakan. Allah bari kamampuan, paham ilmu itu, jaka membaca Quran misalnya, ya kalo leh. Jar sidin aku handak balajar mangaji nah. Bila bisa jar sidin aku mangaji, aku saban hari mangaji. Bila aku bisa jar sidin mangaji, aku saban hari mangaji, baca Quran nih. Dan kina bila ada kakanakan handak balajar, kada kakanakan lagi, urang tuha gin handak balajar, kulajari jar sidin. Bila ada urang handak balajar, TK, taman kai-kai, nang tuha-tuha balajar. Kada taman kanak-kanak lagi lah, TK Quran, taman kai-kai Al-Quran. Sakali belajar, sidin belajar, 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 bisa baca Quran. Lalu niat sidin tadi, bila aku bisa jar sidin mangaji, aku mangaji saban hari. Dan bila ada urang handak balajar, aku lajari. Niatnya itu sidin. Pas bisa, sakalinya kada jadi sidin baca Quran saban hari. Sakali bisa, pas urang handak balajar, indah malajari aku jar sidin. Nah, berarti jar Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad, niat sidin bahari kisahnya handak balajar itu bila bisa maamalakan dan mangajarakan. Berarti niat tu kada bujur. Jar urang Banjar, niat tu kakincaan wara. Tapi ketika sudah mampu. Tahu di sini sebuting lagi sidin mencuntuhakan nah. Kaman yatlubud dunya, jar sidin Imam Habib Abdullah bin Al-Haddad nih, seperti lagi contoh nih, yatlubud dunya, orang mencari dunia. Apa mencari dunia tuh harta berarti leh. Di antaranya harta ya kalo. Kaman yatlubud dunya, seperti orang mencari harta, mencari dunia. Yaz'amu annahu innama yatlubuha li ajlil istighna'i 'anin nas. Dia berprasangka, dia mengira dirinya itu punya keyakinan annahu, bahwasanya dia, innama yatlubuha, hanya saja dia mencari harta itu, mencari dunia itu, li ajlil istighna'i 'anin nas, supaya istighna 'anin nas, terkaya dari manusia. Bahasa kitanya supaya kada baharap lawan urang, supaya kada minta-minta lawan urang. Nya Banjar tu supaya kada malilik lawan harta urang. Kanapa garang pian pina saing banar bacari duit nih wahini? Kada tahu siang, kada tahu malam, kada tahu bisukan, kada tahu kamarian, kada tahu kayapa-kayapa, kada tahu hujan, kada tahu panas. Pokoknya pian rajin banar mencari harta. Kanapa? Ujar sidin, bila aku baduit, nang nyata dahulu hatiku kada bapikir lagi handak minta harta urang. Aku jar sidin bila kada baduit tapikir melihat urang baduit tu kaya handak minta tu nah. Atau bila kada minta menyindir-nyindir. Atau bila urang kada memberi manguya. Manguya, manguya apa manguya? Manguya apa manguya? Menyambat, menyambat. Aku ja bisi dangsanak, alhamdulillah pang. Anam ikung dangsanak kada nang bisa nyambari duit. Ya pang garang jar nang dangsanak pian kada baduit kah? Kada jar, baduit ai barataan. Nang paling kada baduit ya aku. Tapi inya haja, bubuhannya haja, gasan bubuhannya haja jar. Iih, nah entah. Lalu sidin nih, dangsanakku jar sidin kada memberi duit, ya kalo. Berarti kan di hati tu ketika menyambat dangsanakku kada memberi duit, marinaku kada memberi duit, si anu kada memberi duit, si anu kada mehirani aku, aku ni kada baduit. Berarti di hati tu ada, berarti di hati tu ada handak minta, ada handak malilik, cuma kada basuara, cuma ada, nah, ada. Ada, buktinya ada ya menyambat. Nah, lalu jar sidin, aku bacari, aku bacari, nah, aku bahimat, nah, bila aku baduit, yang nyata dahulu bila aku baduit, aku kada malilik lagi harta lawan dangsanak, kada malilik lagi lawan harta pamarina, kada malilik lagi lawan harta kuitan. Nah, itu. Malilik, paham ai malilik leh? Apa malilik? Malilik, malilik tu apa malilik? Maincar, nah, maincar, ujar pian tu, maincar, maincar, maincar. Supaya bila aku baharta, aku kada mikirakan harta urang lagi, cukup gasan diri. Nah, kaytu, gasan diri aku, ujar sidin nih. Dan niat sidin lagi batambahi lagi, wattasadduqi alal muhtajina. Wow. Di samping aku baduit, jar sidin, aku kada minta-minta lawan urang, kada mengharap harta urang. Kemudian nang kadua aku niat tasadduqi alal muhtajin, bila urang mamarluakan aku barii. Tasadduq, bersedekah, alal muhtajin, kepada orang-orang yang memerlukan. Wow. Sidin bila aku baduit kena, bila apa perlu julungi. Siapa aja perlu kujulungi. Langgar perlu julungi, masjid perlu julungi, pesantren perlu julungi, tetangga perlu julungi, punakan perlu julungi, mun banyak duitnya, kada banyak kada kawa. Maka kaitu pian, bila tamulai dah seikung dijulungi harau nang lain datangan, nah ini nang alihnya nih. Sama behutang tuh, bila behutang jar, tamulai dihutangi tu, behutang julungi sidin, behutang julungi sidin, banyak nang datangan tuh behutang. Yalah, apalagi sidin ni jar bila mehutangi sampai timpunya kada kawa bayar, sidin kada menagih jua. Maka bila nang behutang ni, jar behutang ni, kadada duit Pak Haji lah, kada kawa bayar, kada papa jar sidin, uma nyamannya didangar. Dasar bujur behutang buhannya, maka di urang-urang Alabio tu behutang kadada nang bayarnya jar leh. Yalah, urang-urang Alabio tu jar behutang kadada nang bayarnya. Karena bila bayar kada behutang. Bujur ja lah. Bujur ja lah. Behutang saminggu ja, berarti saminggu tu kada bayar toh. Maka bila bayar berarti ampih behutang. Makanya bila behutang tu kada bayar. Behutang lah. Bila bayar kada behutang ngarannya ya Allah. Behutang saminggu. Tasadduqi alal muhtajina, niat sidin bila aku baharta, satu, aku kada malilik harta urang, kada baharap lawan harta urang, aku kada minta-minta lawan urang, aku cukup gasan diriku dahulu, aku cukup gasan kaluargaku dahulu. Satu. Nang kadua, bila urang bahajat, aku bari sadakah. Maka sadakah aja nih, kada mahutangi nih. Nah. Wah, ini munnya ada nang kaini niatan cari duit nih bagus banar nah. Siapa kaparlu? Masya Allah. Wasilatil aqrabin, dan niat sidin lagi silatil aqrabin, manyambung tali kakaluargaan. Dengan duit ni jar sidin nyaman, nang kada bakula gin jadi bakula. Nang kada bakawan gin jadi bakawan. Bujuran lah ya. Bujuran. Nang jauh bilanya banyak duit bisa parak. Nang jauh nih, jauh nih, jarang tatamu nih, tapi duit lancar bisa parak tuh. Inya memang kaitu pang lah, bahasa apa? Bahasa mahfuzat tu jubilatin nufus ala hubbi man ahsana ilaiha. Kalau hadis Nabi tu tahadau tahabbu, saling memberilah kalian, niscaya saling cinta mencintai. Nya kita tu bila urang rancak babuat baik lawan kita, di hati tu batambah cinta ta. Bila urang tu rancak baik lawan kita, bila urang tu rancak membari lawan kita, hati tu timbul cinta ta. Makanya babinian tu kawin lawan lalakian nang kada dicintainya. Bisa tanyaman babinian mencintai suami Asal dulu waktu dikawinakan kuitan nang bini tu kada cinta lalu lawan laki tu. Kada handak lalu lawan laki tu. Tapi seiring berjalannya pernikahan, bisa ja betambah cinta, betambah cinta, betambah cinta, betambah cinta lawan laki. Bisa ja kaitu. Tapi mun lalakian dikawinakan lawan bebinian nang kada dicintai, seiring waktu bajalan, seiring waktu pernikahan bajalan, itu bisa betambah cinta kah? Atau betambah jauh, betambah jauh, betambah jauh kah? Lalakian kayapa nih, patua? Oh, tambah bini. Tambah bini. Bebinian tu kawin lawan lalakian nang asalnya kada handak, asalnya kada hakun, asalnya kada cinta. Tapi pas dikawinakan, nang laki ni rancak membarii. Kena seminggu-minggu utas, kena seminggu-minggu galang, kena seminggu-minggu kalung, kena seminggu-minggu mobil. Nah, itu insya Allah cinta aja, kada sawat bertahun-tahun nah cinta aja. Bujuran toh. Yalah binian. Yalah binian. Ah, ya Allah. Cinta kalo. Ulun melihat status bebinian, ada status bebinian, kalkulator ja bingung jar, kalkulator ja bingung jar, 1,5 bagi 30. 1,5 bagi 30. Apa di hati ulun 1,5 bagi 30? Sakalinya 1.500.000 bagi 30 hari. Kalkulator ja bingung jar, apalagi bebinian, bingung banar maatur dapur ni nah. Berarti bujur jua lih, dibarii 1.500.000, tapi bagi 30 hari, berarti 50.000 sehari, tiga kali makan. Berarti 15.000 ja sakali makan. Anak bedua, ya Allah, kalkulator ja bingung. Cuma untung nang bini ni bisa maunjun. Nah, iwak kada nukar, ya kalo. Lawan di belakang rumah tu susupan ada, kaladi ada, apa lagi, tarung ada kan. Jadi itu dahulu, nah, tenyaman sadikit ya lah. Kangkung mamutik, susupan mamutik, tarung mamutik, kaladi mencabut, ya kalo. Nah, lumbuk mamutik, nah, iwak maunjun, nah, baras anu, bahuma sorang, oh, kaitu. Nah, amun nang kaya itu bebinian kawin lawan lalakian nang kaya itu, nang asalnya belum cinta, uma lambat banar naik cinta nih. Lambat banar naik cinta nih. Tapi amun nang kaya tadi kisahnya, oh, naik banar cinta, ya lah. Mat baju tukarakan. Wasilatil aqrabin, niatnya bila aku baduit jar sidin, pokoknya tarjalin silaturahim lawan kaluarga-kaluarga, lawan dangsanak-dangsanak, lawan tetangga-tetangga nang pina ranggang, suruh ka sini, julungi duit, nang pina jauh, suruh baparak, datangi, julungi duit, uma nyamannya. Itu kula baparakan barataan bujuran tuh. Ya kah? Urang pamurah dikatujui Allah, dikatujui Rasulullah, dikatujui manusia, parak lawan surga, kaya itu kalo leh urang pamurah. Fa illam yaf'al dzalika indal qudrati alaihi fala asara li niyatihi. Han sidin malajari kita lah. Jikalau dia tidak mengerjakan yang demikian itu ketika dia diberi Allah kemampuan atasnya, fala asara li niyatihi, maka niatnya itu kadada napa-napanya. Fala asara, tidak ada bekas, tidak ada kesan. Bahasa Banjar, kadada guna fi niyat, li niyatihi, bagi niatnya itu. Kanapa kaya itu? Niat asal. Aku jar sidin bila banyak baharta kada minta-minta. Dua, bila banyak baharta aku anjadi urang pamurah, nolongi urang banyak nang paparlukan, lawan kaluarga ku bagi-bagi tu pang duit. Sakalinya Allah Ta'ala lanjur disugihakan Allah Ta'ala. Sakalinya Allah bari bujur, disugihakan Allah Ta'ala. Sakali sugih, makin pamalar. Dulu waktu kada baduit, mahimat pang. Kada kawa bagi-bagi sih, aku haja hagan aku haja kan, wajar nih. Mamalar, pamalar nih wajar karena duit tapi ada. Lalu baniat sidin, jaka aku sugih nih jar sidin. Mun aku bausaha aku cangkali bagawi nih jar sidin. Kanapa tadi? Ya itu tadi pang. Bila aku sugih satu, aku ampih minta-minta, aku ampih baharap lawan urang, aku ampih mangintai duit urang. Nang kadua jar sidin, aku bagi-bagi kena, urang bahajat ku bari, urang parlu ini kujulungi, semuaan kujulungi, apa haja asal aku ada duitnya. Mun kada baduit ni ngalih jar sidin bapandir. Lawan kaluarga jar sidin nyaman barataan. Bila asal aku sugih, sakali Allah lanjur sugih, kada sugih lagi, sugih banar. Nah, kaya apa? Sugih banar. Sakalinya kada manggawi sidin. Sifat asal tatap. Apa sifat asal? Pisit. Sifat asal, napa sifat asal? Misalnya pisit leh, tatap pisitnya, maka niat gasan berubah. Sakali diberi Allah Ta'ala, tatap kada berubah. Pisit tatap nang kaya itu. Oh, berarti ujar Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad, niat itu kadada gunanya. Kada hasil niat itu. Kanapa jadi kada hasil? Karena waktu Allah memberikan kemampuan kawa, kada digawi. Berarti jar sidin tandanya bujur niat itu bila Allah beri kemampuan manggawi. Nah, itu. Kira-kira kita batatangguhan ja nah lah. Urang nih jar sidin, aku jakanya sugih jar sidin kuberi makani sakampungan nih. Bila sugih jar sidin aku kuberi makani sakampungan nih. Sakalinya sampai mati sidin kada sugih-sugih. Bapahala lah, bapahala urang bari makan ada lah. Bapahala lah, pahala leh, karena sidin kadada sugih-sugih. Kadada kamampuan. Nah, inya bila kadada kamampuan, niat tu ada nilainya. Tapi bila Allah beri kamampuan, tu perlu dibuktiakan am. Bila kada manggawi, berarti niat tu kada jadi pahala. Kada jadi hasil niat itu. Nah, kira-kira batatangguhan nah, hakun dimampuakan Allah kah mun kita baniat kaya itu, hakun kada kah? Ini bila baniat nang kaya itu, aku jar sidin bila sugih kubari makani sakampungan, kada disugihakan Tuhan, dibari pahala, bari makan urang sakampungan, tapi kada dimampuakan dan kada disugihakan, tapi pahalanya ada. Atau disugihakan, bila kada manggawi, kada dapat pahalanya. Nah, kita hakun mana? Hakun kada disugihakan dapat pahalanya, atau disugihakan gawi dulu hanyar dapat pahalanya? Hakun sugih leh, gawi dulu kalo. Nah, itu. Ayo haja sidin aku bacari lebih himat nah. Bila ada mutur kena, aku bila kawa nukar mutur jar sidin kena nyaman bawa dangsanak. Ada tulak pangantinan Kandangan, dangsanak satulak kubawa dangsanak jar sidin. Niat sidin nih. Ada anu, ada acara apa yasinan keluargaan, kawa bawa dangsanak, bawai barataan. Nah, niat asal nih. Allah bari kamampuan, kawa nukar mutur. Ya lah. Nah, berarti bila inya bujur, bapahala, bujur niatnya. Bila kada manggawi, berarti niat nang dahulu tu kada hasil. Kanapa? Dibari kamampuan kada manggawi. Jaka Tuhan manggayai ini lah, paraya kubari jar Tuhan. Mun dicabut Tuhan pulang pang baasa kaya apa? Dicabut Tuhan pulang baasa kaya apa? Dahulu ada urang nang bini ni mangidam. Nang bini ni ngidam. Tahu pian ngidam, tahu lah ngidam? Jadi jar nang bini, ulun handak makan katupat Kandangan, jar nang bini. Handak makan katupat Kandangan. Tukarakan nang laki ai katupat Kandangan. Nang parak rumah tu haja. Sakali dibawa ka rumah, dah handak ngini aku, jar nang bini, aku handak makan katupat Kandangan di Kandangan. Ya. Ayu ai jar nang laki, ngaran anu nih, ngaran apa? Ngaran mangidam kisahnya nih. Dah ai. Waktu nyewa sidin mutur. Menyewa mutur, menyewa kah mencartar kaya itu ngarannya. Mencartar mutur sidin wan supir. Bawa sampai liwat Martapura, basuara pula nang bini. Aku kada handak, jar nang bini, ka Kandangan. Makan katupat Kandangan, mutur mancatar. Handak mutur saurang tulaknya. Aduh. Sakalinya nang bini liwat Martapura, aku handak makan katupat Kandangan, asli makannya di Kandangan dan tulaknya mutur saurang. Nah, ini ngalih am. Lapah ini, lapah ini. Nang bini ni rupanya malihat laki ni duit banyak, duit tu gasan apa? Nah, kada tukarakan ka mutur, cara betagihnya tu nah bagus. Cara betagihnya tu katupat, tapi nang diunting mutur. Nah, pintar pian. Nah. Padahal nyuruh nukar mutur, betagih mutur, kaganalan nang ditagih. Nang ditagih katupat ja, tapi anu panyampaiakannya jua sama ditagih jua. Nah, itu. Dasar bujur nang laki nukar mutur, nah, bamutur saurang tulak ka Kandangan. Nah, itu parlu dicontoh bebinian nah. Tapi lihati pang duitnya ada kada, itu nah. Bila kada ada duitnya jangan dulu, sakit kapala laki. Bila ada duitnya, duit banyak, belebihan, kaya napa nih? Nah, kaya itu. Ada jua nah hanyar tadi anu jar, bahnya jar napang. Anu jar, nukar tikar nyaman kita jar. Sidin rumah manu ja masih manyewa, manyewa ka apa ngarannya yang bedakan tuh? Manyewa bedakan tuh apa? Bayar sebulan bayar, sebulan bayar. Nyewa, ongkos lah, ongkos lah. Nukar tikar pang abahnya jar. Ah, nukar tikar ai, supaya kita tikar hanyar ja di rumah. Nukar tikar abahnya nih. Sakali nukar tikar, diampar di rumah bidakan tuh, aku indah jar maampar di sini. Handak maampar di rumah saurang ya. Paksa nukar nah, nukar di parumahan nang laki, ngaridit nang laki, handak maampar tikar di rumah saurang. Ah, pintar ja leh. Bujur jua lah, tapi situ pang tadi sabuting syaratnya, lihati laki mampu kada, mun kada mampu sakit kapala sidin kena ya lah. Maka jar Guru Juhdi bila sakit kapala atas nih adingnya taumpat umpat sakit. Taumpat umpat sakit. Aduh. Bujur jua lah. Bujur jua lah. Taumpat umpat lah. Taumpat umpat. Allahu Akbar. Dah lah. Jadi Imam Abdullah bin Alwi Haddad melajari kita, bila niat sesuatu itu ketika dimampukan oleh Allah Ta'ala, maka di ketika orang itu mengerjakan, baru niat itu ada gunanya. Tapi bila mampu lalu kada manggawi, berarti niat nang itu kadada apa-apanya. Nang mampu, nang dimampuakan Allah Ta'ala. Ada mutur nih jar sidin, nyaman banar, hujan gin aku ka masigit, hujan gin aku pangajian jar sidin. Sakalinya baisi mutur, hujan ari, sayang jarnya imbah basuh. Maka baniat bila baisi mutur, hujan gin aku tulak pangajian jar sidin. Amunnya basapida mutur jar sidin, takana hujan ku kulir tulak nah jar. Basah awak jar sidin. Bila bamutur kena aku hujan gin ku tulak tarus jar sidin. Sakali baisi mutur, hujan ari, kena gin jar sidin. Imbah basuh jar sidin, sayang mutur. Hanya imbah basuh jar sidin, licak pulang, sayang mutur. Han, napa niat bahari mana? Niat bahari mana? Jaka malaikat tu bisa batampai leh, bisa digawil malaikat sako. Bujurakan niat jar sidin. Bujurakan niat. Mana niat pian bahari jar malaikat. Wan niyatu la tu'assiru fil ma'asi syai'an. Niat itu tidak berbekas, niat itu tidak berkesan di dalam maksiat sedikit jua pun. Ini bahasa usul fikihnya adalah an-niyatul hasanatu la tubarrirus sayyiati. Niat nang baik itu kada mambolehakan manggawi keburukan. Niat baik, gawiannya maksiat, maka niat tu kada hasil. Bahari ada lah nang di radio kah bahari yo, sandiwara kah bahari di radio yo, ada perampok suci gitu kah bahari. Ada pian mendangar lah bahari lah. Ininya merampok malam, merampok, nah sugih-sugih dirampoknya. Kena bila inya dapat duit dibagiakannya di kampung. Nang miskin-miskin dibarinya duit. Kanapa? Ujarnya merampok. Handak membari makan urang miskin. Bari makan urang miskin tu baik, tapi kada boleh mancariakannya dengan maksiat. Kada kawa kaitu. Niat nang baik kada mau dikawanakan lawan gawian maksiat. Kalu pang ada janda kada balaki, daripada inya bajina wan urang ja, baik aku manutupiakan. Nah, kada boleh. Kada boleh maamanakan janda tapi maksiat, kada kawa tu niat baik, kada kawa. Kada kawa. Kada boleh menyelamatkan janda, bini sorang jadi janda, kaya apa? Jangan sampai meniatkan janda, menyelamatkan janda, bini sorang jadi janda, ya kalo? Jangan sampai menyelamatkan janda, kaya apa? Menyayangi janda tu bagus, tapi caranya harus bujur. Menyayangi janda, nang tuha-tuha kada disayangi, nang anum-anum didatangi. Itu bapilih ngarannya. Manulungi urang bajalan jar sapida motor, bujur ai sidin bagus, tapi bila nini-nini bajalan kada dibuat sidin, bila nang anum nya dibuat, nah tu pina bapilih jua kalo leh, mestinya kada bapilih pang. Niyatu la tu'assiru fil ma'asi syai'an. Niat tu kada bapangaruh bila gawian tu maksiat. Kada napa-napa pangaruhnya, karena niat nang baik itu kada mambulihakan gawian jahat. Kada boleh. Kama anna tathira la athara lahu fi najsil aini. Sebagaimana bahwasanya basuci itu kadada berhasil, kadada bekasnya, kadada kesannya bagi bersuci itu pada najis ain. Mambasuh najis, istinja lawan najis, kada kawa. Mambanyaki najis banar ai. Ya kalo leh. Mambangun masjid lawan duit haram. Kada jadi pahala, malah jadi dosa. Duit haram disumbangakan, duit cuntanan disumbangakan, duit marampuk disumbangakan, duit maambil duit urang disumbangakan, disedekahakan, itu kada jadi pahala, malah tambah jadi dosa, mangganali dosa. Minta maaf, sama lawan babasuh bahira lawan banyu kamih. Bahasanya lah, kaya itu haja lah jenisnya. Kaya apa handak kada ulun sambat ngintu, kada kawa lagi rasa nyambat dah. Maambil duit urang hukumnya haram. Kemudian duit nang haram ini bila ditukarakan ka makanan dimakan, maka mamakan makanan nang haram. Walau makanannya halal, pisang goreng halal, tapi duit dari manukarnya duit nang haram. Berarti makanan tu jadi haram untuk sidin karena duitnya dengan cara yang haram. Kemudian duit nang haram ini disedekahakan ke orang lain. Mensedekahkan duit ini pun juga hukumnya haram. Bah, kayapa nang bujur? Bulikakan nang bujur duit urang. Ini nang ujar ulama, ma haruma akhzuhu, haruma i'ta'uhu. Sesuatu yang haram kita maambilnya, maka nang kita ambil itu hukumnya haram waktu maambil, kita beriakan ka urang pulang, mamberiakan tu hukumnya haram jua. Karena kita maambil duit itu dengan cara haram. Kita sedekahkan pulang ka situ, sedekahkan ka lain tu gin hukumnya haram. Sekali lagi ulun ulangi nah, nang bujur napa? Duit urang ni nang bujur napa? Bulikakan tu nang bujur. Kadada lagi caranya, bila maambil duit urang kadada lagi caranya, bulikakan ka ampunnya, itu nang bujur. Makanya urang-urang bahari tu leh, ada urang duit tagugur, nang mandapat nang bapangumuman. Siapa yang merasa duit lawan dompet-dompetnya gugur di jalan, ambil ka sini, nang mandapat nang bapangumuman. Kanapa garang? Karena duit ini mun kada diambil dengan bukan cara yang halal, dimakan salah, Diberiakan salah, nang bujur mana? Bulikakan ka ampunnya, tanggung jawab nih membulikakan ka ampunnya. Makanya ulama-ulama bahari atau orang-orang bahari bila mendapatakan harta di jalan, mun handak dimiliki jua, umumakan. Bila sudah sampai beberapa kali Jumat maumakan setahun, bahkan 2 tahun, kadada jua, maka mereka menggunakan duit itu karena sudah diusahakan pengumuman. Artinya mun pengumuman di masjid selama 2 tahun, amun ada ampunnya pasti ka masigit situ 2 tahun. Mun sawat ampunnya kada ka masigit tu 2 tahun, lain urang sini berarti ampunnya, urang jauh. Maka ketika itu buhannya menggunakan harta, amunnya ada ampunnya datang maambil, niat ni bahutang. Nya ada ampunnya maambil, tahuri. Bila kadada, berarti sudah halal. Kenapa? Dah diumumakan. Nang bahari tu nang mendapat pengumuman. Amun wayah ini pang, nang kehilangan pengumuman. Digeram. Nang mendapat pang hilang. Ranai enta. Ada nang bahari kan nang mendapat nang abut, handak membulikakan ka ampunnya nih. Ada kisah jar bahari nih. Di mutur taksi ini bakantut seikung, ada nang bakantut. Rupanya kol dari Amuntai ke Banjar, ada nang bakantut. Jadi, siapa bakantut nih jar? Kadada jar. Kadada. Samuturan kadada nang ngakunya bakantut. Ada dah tu pang. Rupanya kantut tu kada babunyi, cuma babau. Amunnya babunyi kan urang tahu nang bakantut ini, ini nang bakantut, tahu babunyi. Nya kada babunyi tapi babau. Samuturan cium bau kantut. Siapa kantut jar? Ini jar urang bahari nang kahilangan ranai, nang mendapat habut ya ini nih. Nang kahilangan ranai ja lah, nang mendapat habut, dapat kantut baunya wara napa. Bau kambang jar kawan. Aku ja nang bakantut, kambang tahi jar buhannya. Ada tu bagayaan lah. Taksi ni jar, ada nang bakantut, kada nang mengakunya. Ayo ja sampai ke terminal Pal 6, dari Amuntai sampai Pal 6, sampai terminal turunan bayar, turunan bayar, turunan bayar. Jadi jar supir nang bakantut belum bayar jar supir. Nang bakantut belum bayar jar supir. Eh, aku sudah bayar jar. Eh, ya sudah, sudah. Berarti ini nang bakantut tahu aja sudah. Supir gin paham urangnya haja berapa taksi tu ya kalo, urangnya misalnya 15, bila sudah 50.000 seikung, bila sudah 750, berarti bayar tu berataan. Handak tahu nih, nang belum, nang bakantut tadi siapa, supir penasaran rupanya siapa nang bakantut nih. Jadi jar supir nang bakantut belum bayar. Eh, aku sudah bayar jar. Nah, iya dah tu. Tahuan dah tu kada tahu. Tu ngaku bakantut dah tu kada betahan lagi dah. Supir pintar. Supir kada dilawang. Tahu ada kadanya kada tahu pang. Urang Banjar, urang Banjar ini penting bekesah dulu ada kah kadada kah. Nah, iya nang kisah napa, kisah napa? Kisah pasien rumah sakit anu kah? Palih tahu lah kisahnya. Anu palih ajar rumah sakit apa, rumah sakit jiwa, rumah sakit jiwa leh dites mencibuk banyu apa. Oh jar dokternya apa, sembuh dah nih, sembuh dah, bawa ai ambulan, ambulan kah apa membawanya? Menjemput pasien sekalinya no ban pacul, ban motor nih pacul sebuting. Bingung anu supir nih kaya apa nih maakali nih, ban pacul sebuting. Jadi jar pasien nang rumah sakit jiwa nih anu nih, apa ngarannya nih, ban nang tiga buting nih paculi bautnya sebuting seorang. Tiga kalo bannya lagi ada sisa, paculi bautnya sebuting seorang, pasang ke situ. Jadi ngini tiga bautnya, ngini tiga bautnya, ngini tiga bautnya, pas nang itu tiga jua bautnya. Jadi ampat buting ban tu pas bautnya tiga barataan. Nah itu. Jadi jar nang maambil ini pintar buhanmu lah. Eh jadi jar pasien kami ini gila haja tapi kada bungul. Siapa kah ampun kisah ni nah, kada tahu jua buat mengisahkan barang. Kami ni ja gila haja tapi kada bungul, kawa ja mikirakan masih. Berarti nang menjemput ni kada bungul tapi gila. Salah, kada gila tapi bungul. Kami ini gila, kami ini gila haja jar, tapi kada bungul. Berarti nang maambil ini kada gila, berarti bungul. Hakun mana lah, hakun mana. Kada kau mikirakan. Cuma tukang tu biasanya jar bila inya bingung tukang tu nah masang apa-apa aja turun dulu bawa beroko dulu nah. Dapat tu ada ilmunya. Ya lah, biasanya kaya itu pang tukang tu. Beroko dulu nah. Sabibilah habis, kada dapat sambung pulang. Sabilah pulang habis, kada dapat pulang sambung pulang. Nah, bila sawat tiga bilah dah habis tu, mun kada dapat jua bawa bulik lagi. Inya ada no, mikirakan ada no, nang tangalih-ngalih tu lah, duduk usum mesti bepikir nah beroko dapat tak. Itu kada gila lawan pintar leh. Kada gila lawan kada bungul leh. Kami ni gila aja jar, tapi kada bungul han ya kalau ni katua aja amun kisah nih. Ada. Allahu Akbar lah. Wan niyatu la tu'assiru fil ma'asi syai'an. Niat baik itu kadada guna kalau gawian tu maksiat. Niat baik tapi gawiannya haram, kada kawa, kada kawa. Sebagaimana urang bersuci kada bakalan jadi suci ketika membasuhnya dengan najis. Faman wafaqa insanan ala ghibati muslimin wadda'a annahu yaqsidu bidzalika idkhalas sururi ala qalbihi fahuwa ahadul mughtabina, ahadul mughtabina. Sidin mencontohkan sebuting, siapa orang nang wafaqa insanan, mandangari kaitu aja artinya nah. Siapa orang nang mandangari akan manusia ala ghibati muslimin, atas menggibah orang muslim. Ni urang ni menggibah nih. Urang ni menyambat keburukan urang nih. Lalu sidin ni mandangari. Lalu jar sidin, wadda'a annahu yaqsidu bidzalika idkhalas sururi. Aku jar sidin, ngaku sidin ni, aku ni jar sidin, yaqsidu bidzalik, bermaksud dengan yang demikian itu menggembirakan hati, menyanangakan hati, idkhalas surur, memasukakan kegembiraan, ala qalbihi, ke hatinya. Inya jar bekisah, aku ni mun kada kudangari kecewa inya, mun kada kudangari sakit hati inya. Jadi aku ni mahimungi inya, menyenangakan hatinya, mahibur inya, kudangari ai inya bekisah. Padahal inya tu menggibah urang, gibah tu maksiat, gibah itu dosa. Nah, niat mandangarakan urang manggibah ni manyanangkan hati urang manggibah, kada berhasil. Kenapa? Niatnya baik, tapi gawiannya maksiat. Maksiat, maksiat ai. Manyanangakan hati urang, manguya aib urang. Nang mandangari ni aja, aku jar mun kutinggalakan tasinggung sidin. Maka nang bekisah ni panyinggungan nah pulang. Ya sidin handak besuara, mohon maaf lah jar, aku aur. Sarik sidin. Wah, ngini ja tadi kada aur ha. Sekali aku handak bekisah aur. Nah, panyinggungan kalo. Amunnya urang manyambat kaburukan, jar Guru Juhdi, mun urang nyambat kaburukan urang lain, maka ujar sidin, imbah tuntung mangisahakan kaburukannya, doakan mudahan nang bakisah diampuni, nang mandangarakan diampuni, nang dikisahakan diampuni. Itu jar sidin solusinya. Jangan mangisahakan wara, jar sidin. Si anu tuh kaini, kaini, mudahan diampuni. Kan dah bagus jua sadikit, ada jua tuh. Atau mun guru-guru belajar di pondok rajin, jar sidin, kirimi Fatihah. Dah nyambati aib urang tuh kirimi inya Fatihah. Kenapa? Karena itu tebusan dari kita menggibah urang. Kafarat gibahnya, kirimi urang tu Fatihah. Nah, itu. Lah Guru Juhdi malajari mintakan ampun, jar sidin. Karena bila manggibah urang tu kaitu kalu jar leh. Pahala nang manyambati ini dijulung ka urang nang digibah. Makanya ada sahabat bahari bila urang manyambat kaburukan sidin, antari sidin gandum. Antari sidin, cak kita wahini antari baras. Bila urang nyambati kaburukan kita, antari baras. Kenapa jadi kaitu? Inya maambil dosa saurang. Dosa nang digibah hilang dosa. Bila habis dosa, bila habis dosa nih masih aja digibah urang. Pahala urang tu tujulung ka kita, ya lah. Jadi nang sabujur-bujurnya agama tu nang manggibah rugi, nang digibah untung. Cuma jangan jua pang katuju digibahi urang lah. Hancur. Fahuwa ahadul mughtabaini atau mughtabina, maka orang itu salah satu dari orang nang manggibah jua, mandangarakan, manulung orang magibah. Berarti sama jua hukumnya, badosa badudua. Ya, Guru Juhdi malajari mun tagibah jua, mintakan ampun ujungnya. Atau guru-guru kita malajari kirimi Fatihah. Atau jar guru bahari, bila tasambat kaburukan urang, kita mandangar, maka takuni jua kabaikan sidin pang apa. Nah, itu manahuriakan. Karena tadi kan nyambat kaburukan nih, tapi sambat jua kebaikan. Wallahu a'lam bissawab. Mudahan dosa kita diampuni, mudahan dosa abah mama kita diampuni, mudahan kita sehat panjang umur, luas rezeki, halal beberkah, hajat niat dikabulakan Allah Subhanahu wa taala, mudahan amal ibadah kita diterima, anak cucu dijadikan anak yang baik, yang soleh, solehah, taat kepada Allah dan Rasulullah, mudahan kita kawa bahaji dan baumrah berulang-ulang, mudahan kita diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga tanpa hisab, tanpa azab, berkat Rasulullah, berkat guru-guru kita, berkat orang tua kita, berkat doa kai datu nini kita. Salamatan barataan dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Taqabbalallahu minkum. Taqabbal ya karim. Barilaan lah barataan.